Mare. Everybody enjoy the day and talk happy for our dad and grandpa. That was my seat that I was sitting here. I'm so, I shifted. Yeah. I was sitting there and I saw the That's my bad. Ko e taimi te mou ʻalu mai ʻo sele meʻakai. Te mau tangutu pē mo kai mo sio. He ʻikai ke mau siosio ʻataʻatā. Meʻa ko tā drive ko ʻikai ke mou kai mo lava fai ʻetau ngāue. Tonu ke mou sele meʻakai ko mau tau pē sele ko mau tau. Tā ko mou tau ia ke ha foʻi houa ʻe tolu. Fai leva meʻa ko e tali. ʻOku te mau tangutu ʻataʻatā. Tuku mai ʻa e sea, pea mo sele mai siʻimatou ko nuku ka mei ke. Jane, Jane, no, Jane, can you take this to Sione Lahi to double up his share? You must serve them first, and then say the prayer, and we continue on, okay? Serve first. That's my grandma. Ka nau hanga ʻo fakalangi kitautolu ē. Ke nau hanga ʻo seli mai ʻetau meʻakai. Ko e lava mai pē ki he ʻuluaki. Tautolu. Maʻu pē ia ko e lotu. Ia nau tā leva kinautolu fakafiefia ʻetau sio ka nau. Ia manatuʻi e fānau mai, ʻoua toe fakameʻa ʻana toe sio meʻa. Tau pē taha ua tau 13 ʻalu, 13 ʻalu. Toe haʻu ʻo ua ko takitaki fonua. ʻIo. Ko e meʻa naʻa tala atu ʻe tuku fakalāngilangi mo fakahela. ʻAi ʻo e ʻosi ta maki. It's gonna go. I'll put it in their cup. ai pē. No, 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 please. But your plate there. ʻIo, ʻio. Starting. You speak Tongan? Because it's from October. Mālie, mālie, kau leka. Stay seated, stay seated, Nina, ko koe. Vela, vela. Hey, hey. Ke fakatulou ʻe ʻOtua e folofola. Save, save mai more food on this side. Nani, Nani, make some more food. Nice band. Oh, you wanna get food now? That's why our food is because nice band. Nani. Nani, can you save more food for the Samoan girl? Yeah, yeah, get some plenty. Yeah. All right, thank you. Mālō ʻaupito, ē. Kuo lava e fakaʻilongaʻi e birthday ʻo e ʻaho ni ka ko e Tokonaki. Te tau kātoa ai ki he holo ko ena ʻi Manuʻale Pate. Mālō ʻaupito siʻi afe mai kinautolu ko ena naʻe mamata mai, tona fāmili. ʻAositelēlia, ʻAmelika, ʻofa atu Tulutā. ʻI ʻAmelika ka moutolu. Ko Siu, Tuhalamaka, ko Kalo, Tuhalamaka, ko Tele. Kātoa fāmili ʻena kotoa. Mālō. Yeah, that's it for today. Until Saturday, they will decorate the hall in Mount Alfred about 10 o'clock. By the lunchtime, we start having a meal about 12 o'clock. And all the family items will be held on Saturday. And that's it for today. And unless you don't have any lunch yet, you help yourself. Pea ko ia fakamālō lahi atu. Mālō. For all of you turning out today, we present ourselves in our best. Praise our Lord for the blessing, the 95th of our grandfather. Oh, no problem. Fakamālō Kalena. Pea mo e lava pē ia. Ko Takitaha Wesele, mālō pē siʻi mou lava mai. Tau kelesi. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki. Pea mo e tamaioʻeiki mo kimautolu, kuo tō pē ʻo hilifaʻi pē ki he taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Sio.